Toqqaannartumik aallakaatitsinissatsinni maani Nuummi toqqaannartumik malinnaaffigisassaqarluta assigiinngitsunik toqqaannarluta aallartippugut, isiginnaarluarisi. Tassa politikkikkut pisut amerlasoorpassuupput, tamakkulu suunersut aajutissimanngilagut. Tamakkua pillugit innuttaasut isummaminnik nittarsaasinerat ullumikkut sumiiffinni assigiinngitsorpassuarni pisussaavoq. Tamakkulu ilaat malinnaaffigissavagut. Tassa Nuummi pisussat aallartissutigisinnaassavugut, ataatsinut innuttaasut akerliussutsimik takutitsinerat sumiiffinni assigiinngitsuni pisussaq Nuummi aamma taamatut aallartissaaq. Massakkullu malinnaasunut attaveqassaagut. Tassa Nuummi ippassaq piareersartut takoqqaalaassavagut. Pingaarnertut oqariartuutigissavarput ataatsimoorpugut, Kalaallit Nunaata siunissaa kalaallinit aalajangiunneqassaaq. Katerittarfimmi amisuni akerliussutsimik takutitsineq maani aallartissaaq, ataatsimoorlutalu kujallerpaap tungaanut ingerlaaqatigiikkumaarpugut. Kalaallit Nunaat USA-mit persarineqarnerani politikerit innuttaasunik tapersersorneqarnerat innuttaasullu ataatsimoornerat aamma takutikkumallugu aqagu nalunaaqutaq ataatsimut pisoqatigiissapput. Naqissuserniarparput politikerigut qinikkagut isumaqatigaagut, taakku killiliinikuupput, ersarissumik oqariartuuteqarnikuupput, nunarput tuniniagaanngilaq, nuna tiguarneqaannarsinnaanngilaq, inatsisit malillugit ingerlasussaavoq nuna. Taanna naqissuserusullugu takutikkusupparput, innuttaasorpassuuvugut tassunga isumaqataasut. Neriuutigaarput inuppassuit takkunneritigut ersarissumik oqariartuuteqarsinnaassalluta. Tassa nipi ataaseq ataatsimoorluta oqariartuutissarput taanna. Pisoqatigiinnissamut inuit arfineq-marluk aaqqissueqatigiipput, ataatsimoornerput nunarsuarmioqatitsinnut takutinniarlugu allanik aamma suleqataasorpassuaqarpoq. Suliffeqarfiit naqiterinermik suliaqartut plakatinik naqiterersuarput. Taxartartut biiliusseqattaarlutik ikkussuinerit isumagivaat. Assiliisartut akeqanngitsumik assiliiumapput, tusagassiortut nunarsuarminngaanneersut atorsinnaasaannik. Malumiitiakkut nittartagaliorput. Assit taakku tassunga iliorarneqarsinnaaniassagamik kikkunnullu tamanut takusassanngortillugit. Asiakkut aamma tunniussaqaqataapput neqeroorutigigamikku dronimik filmiliornissaq. Uppernarsarsinnaaniassagatsigu inuit qassit ila peqataappat qanoq una annertutigiva. Taamaammat inuit amerlasuujulluta ataatsimoornitsinni neriuutigaarput niperput ersarissumik tusaaneqassasoq. Erfalasorputigullugu inuit assilisillutik filmiliorlutillu peqataanissaannik kajumissaarneqarput, oqariartuutaasut siammarterneqarniassammata. Kaammattuutigaarput erfalasutta nassarnissaa. Tassa kalaaliunerput ersarissumik takutinnissaa. Taava soorunami aamma allagartarsualerusuttut nassarsinnaapput. Kaammattuutigaagut eqqumiitsuliortut nipilersortartut assigiinngitsullu aamma peqataanissaat. Taakku oqariartuuteqarunik tikilluaqqusaapput. Mikrofon tiguneqarusukkuni ammavoq. Oqariartuuteqarusuttut tikilluaqqusaapput oqariartuuteqarnissaminnut. Aap, tassa piareersaatit taamanut pillugit ilanngutassiamik takusaqaratta maannakkut ullumikkut pisussat saaffigissavagut, toqqaannartumik attaveqarfigaarput Aviaja. Aviaja, qanoq killiffeqarpisi? Ja, tassa piareersarneqarnikuuvoq Frederik, tassa sinerissami assigiinngitsorpassuarni imaattoq akerliussutsimik takutitsinerit, tassa isummaminnik nittarsaassiniartut aaqqissuussinikuupput. Taava suleqatertassuugunnguaq Aviaja attaveqarfigiumaarparput. Tassa Danmarkimi ullaaq manna ilaa aamma ingerlanneqareerput. Danmark nalunaaqataa malillugu ingerlaaqatigiinneq pereernikuuvoq. Tassa aamma aallakaatitsinitsinni sapinngisaq tamaat Messengerikkut illoqarfinnut attaveqartarumaarpugut, massakkullu assini takusinnaasagut tassaapput amisup eqqaani ukua amisup eqqaani katerittut, tassa taanna aallarniutaasalernikuuvoq ilaa, Frederik. Kangerlussuarmik takutitsinersiulleqimmat taamanikkut inupparparujussuit aamma peqataapput ullumikkullu aamma ikinnerorpasinngitsut soorlu isikkoqartut. Nuummi aaqqissuussap saniatigut illoqarfinni assigiinngitsuni tassa pisoqartussaasoq aamma illoqatigeereerpat. Taava saniatigut nunatta avataani aamma Danmarkimi illoqarfinni amerlasuuni aamma taamatut aaqqissuusseqarpoq. Allaallu aamma akitsinni Iqalunni taamatut aaqqissuusseqarluni. Nunani allani aaqqissuussat tassa Tuluit Nunaanni taamatut aaqqissuusseqarnissaanut aamma tunngasumik tusagaqarnikuuvugut kisianni taanna sukumiisumik ullumikkut sammissagunanngilarput. Kisianni nunatsinni pisut taakkua arajutsinerusaaqqissaassavagut ilaat ippassaq soorlu Facebookikkut aamma allaqattaarnerit pipput ilaatigut soorlu nunaqarfiit ilaanni aamma soorlu Itillimi taamatut aaqqissuusseqarnissaa sulissutigineqaraluarpoq. Ja, suleqaterput. Massakkullu suleqaterput piareermat. Okay. Taakkununnga ikaarsaarfigissavagut Aviaja Helmi, massakkut pisoqarfimmiippusi, pisut sumut killippat? Inuppassuit maannakkut tassa pisoqatigiillutik aallarput. Erfalasulaamaarlutik, allagartalisaarlutik, tuluttoorlutillu, aajunaattoortik aperipallalaanngualaarlagit. Sooruna illit maaniittutit? Tassa Kalaallit Nunaat tapersersorpara, taava aamma Trump iliuusaa akuerinnginnakku akerliullunga taamatut peqataavunga. Qanoq neriuuteqarpit? Paasinnittariaqartoq kisianni taamaattuaannartoorpasippoq taanna inuk kisianni paasisariaqarpaa uanga anersaarput nammineq pigerusukkipput. Siorna aamma taamatut akerliussutsimik takutitsisoqaraluartoq. Suli taamatut ingerlarujoorpoq. Allannguissasoruviuk maannakkut? Uanga isumaqarpunga Trumpi meerarpaluttut pissusaa soorlu ila naamiuvoq soorlu paasisinnaanngilaa taava oqarfigineqaruni taamaattoqaqqusinngitsut tassami. Qujanaq. Illit. Soorluuna aamma aallarsorisagaluakka aamma unittut. Kisianni inuppassuupput, siorna marsimi taamatut akerliussutsimik takutitsisoqarmat. Eqqaamasakka malillugit amerlapput kisianni soorlu maannakkut amerlanerujussuusut. Erfalasorpassuit aamma makkua takussaasut takusinnaasimassavasi. Sialualaarpoq maani. Takujuminaatilaarpara maanngaanniit susoqarnersoq. Immaqa ilissi takulluarsinnaaruttorisi. Aperilaarniaripput. Aviaja, tusaasinnaavitigut? Ja, tusaavassi. Aap. Tassa takusinnaavarput inupparparparparujussuit. Tassa amisuminngaanniit qanoq ingerlaarfissaa, qanoq susoqarnerput massakkut? Tassa taanna ila inoqangaarmat takujuminaakkami kisianni erfalasut, soorlumi aqqutissaminnik ingerlarpasilersoq aamma nipilersortoqarpalulerpoq. KNR-imiit apersupallalaarsinnaavakkit. Maani Najuut ilaat, qanoq ateqarpit? Selina Christiansen. Maani peqataasallutit aamma illit piffissat atorusussimavat, sooruna? Soorunalimi Kalaallit Nunaarput tapersersorneqarnera, annertunera, assaat nuannertorujuuvoq, pilluarnaq. Kalaalerpassuusugut nunami allamiittut. Ikiuisut. Sakkutuut ilannguttut ikiuillutik Amerikkarmiut, nuann', pilluarnaq. Danmarkimi aamma nunatsinni ullaap tungaa aamma akerliussutsimik takutitseqqapput, takuigit? Takuakka. Assorujuk tuppallernarpoq, qanortoq aamma tamatta nukissatsinnut tunineqarisaq. Assorujuk. Qanoq neriuuteqarpit maanna? Soorunalimi naluara, kisianni neriulluta siumut isigaluta neriuppunga ingerlassalluta. Soorlu qujanaq. Oqaruma Kalaallit Nunaat, oqassaasui kalaallit pigaat, Kalaallit Nunaat! Kalaallit Nunaat! Kalaallit Nunaat! Tikilluaritsi eqqissisimasumik akerliussutsimut takutitsilermut. Erseqqissaassutigissavarput politiit innersuussutaat sakkortuumik malinneqassammata. Konsulaatip saavanut apuupputta assersuuteeqarumaarpoq, taannalu ataqqineqassaaq. Taanna malinneqanngippat akerliussutsimik takutitsineq taamaatinnarneqassaaq. Taavalu erseqqissaassutigissavarput akerliussutsimik takutitsineq eqqissisimasuummat, taamaattumik kaammattuutigaarput ingerlaqatigiinneq ataqqinnittumik eqqissisimasumillu ingerlaaqatigiinneq ingerlaanneqarnissaa. Kinaassusersiorneq, persuttaaneq aserorterinerlu akuerineqanngitsuinnarput. I'm gonna say it in English as well, as we have a lot of international media attending today. Welcome to all of you. And thank you so much to everyone for showing up today. Before we start, I have some instructions that must be followed at all times by everyone. The police is massively present. Please follow all police instructions at all times. Racism, violence, vandalism is not accepted. If any of those things happen, the protest will be stopped immediately. Have fun. It's a peaceful protest. We have about right now. Sorry about that. We have so many phones right here. So, when we're done presenting the precautions for the protest, there's gonna be a poem reading. Taattaq atuarneqassaaq. Taattaq naammassippat minutsi nipaallisimassaagut. Once the poem has been read, there will be 1 minute of silence. Then we have our national song, Nuna Asiilasoq, which we will sing all together. The lyrics is on the Facebook event. Please find it there. Taallamik atuaasoqareerpat Nuna Asiilasoq ataatsimoorluta atussavarput. Facebookimi begivenhedimi taallaat nassaarineqarsinnaavoq. Atoreerutsigu ingerlalluta aallartissaagut. Qujanarujussuaq tamaaniikkassi, mikrofoni ingerlateqqippara. Asasakka nunaqqatigut. Ullumikkut ulloq tamatsinnut tunniussaavoq, qujaffigitigu. Ippassaq pereersunut qujanaq. Siuaasat nuna manna nunagisimavaat qangarsuarli uagullu kingornussisuulluta. Taamaattumik ullumikkut aamma uagutsinnut tunisutaavoq, qujassutassaqarfipput. Taamaattumik siuaasat maani inuusimasut eqqaaniarlugit minutsimik ataatsimik nipangersimalluta eqqaaniassavagut. Qujanaq. Qujanarujussuaq, pisulluta aallarniarta. Aa, utoqqatserpunga nuna asiilasoq. Utoqqatserpunga. Uteritsi. Aa, pissangalaarnermi. Nuna asiilasoq. Kina erinagippa? Naamik timersortartortagut. Maannakkullu konsulaatip tungaanut ingerlaassaagut. Ingerlaalerpugut. Aap, tassa Nuummi pisut taamatut takusaqarfigereeratsigit Sisimiuni aamma pisoqarfiusumi massakkut pisut ikaarsaarfigilaassavagut takanna. Qallunaat Nunaannut, EU-mut, allanullu nunanut tapersersuisunut qujamasunnera matumuuna aamma apuukkusuppara. Inuiaat 56.000-iinnannguugaluarluta nunarsuarmi allatuulli ataqqineqartariaqarnitsinnik kiffaanngissutsitalu mianerineqartariaqarneranik paatsuugassaanngitsumik illersuinersi ilisimassavarsi assorujussuaq qujamasuutigigatsigu. USA-mi piumasaanut maleruutiinnarsimagaluarussi nunarsuarmi kisimiittutut maani misigaluta soriarsinnaanatalu inissisimagaluarutta qanormitaava uaguulluni annikilliornartigisimassagaluarpa. Taamaattumik innuttaasut sinnerlugit uumatinnik ilissinnut qujanerput apuukkusuppara. Qallunaat Nunaat EU-lu qujanarsuaq. Ilissilu kalaaleqatikka naalakkersuisugut Inatsisartugullu tamatta ataatsimoorluta nunarput illersorlugu ilungersoqatigiinnerput pillugu nersualaarinnissutigalugu ministeriunerup kalaallit pilluta oqaatigisimasaa ilissinnut aamma issuarusuppara ima oqartoq: Sapiissuseqarnersi malinnaaffigaarput nunarsuarlu tamakkerlugu maluginiarneqarpusi. Naggataatigut ilinnut kalaallit qanoq inuuneqarnerput paasiniarlugu inuiattut erinarsuuterput uteqattaarlugu tusarnaassagit. Tassami imatut oqaasertaqarpoq: Nuna asiilasooq kalaallit nuna imartik pissaqarfigaat atorluakkaminnik kalaallimmi pigaat soraajuerlutik. Qujanaq. Kalaallit Nunaat, kalaallit pigaat. Vil du noget? Christina Johnsen, akerliussutsimik takutitsinissamut aaqqissuisuuvusi, siorna aamma taama aaqqissuivusi. Massakkununa ulluni makkunani siuliinilu misigissutsit suut atorisi? Pissutsit allanngorujorujussuarput aamma sakkortunerulertutut oqaaseqartarnera malugivarput Trumpiminngaanniit. Assut avaangunarpoq, toqqissisimanarunnaarpoq aamma inuunerput massakkut. Suli massakkumut attappasippaa pisiarerusulluta, pigilerusulluta. Naak ministerit taakku naapeqatigiinnikuugaluarput kisianni tassa pissutsit taassuma tungaaninngaanniit allanngorpallaarunanngillat, qanoq naatsorsuuteqarpat? Sukkut tamaana puttuttoqartarpoq senatorit akerliusut. Aamma takusinnaavarput Amerikkarmiut 75 procentiisa ajorivaat præsidentertik taamatut siorasaarisarnera. Taamaammat arlaatigut nikisitseqataasinnaagutta, sunneeqataasinnaagutta, inuiaqatigiiuvugut namminiissuseqarluta, nammineq oqaatsigut, ileqqugut allallu ataqqineqartariaqartugut, neriuppugut arlaatigut sunneeqataasinnaalluta takutitsilluta. Sumiiffinni arlalinni sinerissatsinni aamma massakkut aaqqissuisoqarpaluppoq Danmarkimilu illoqarfinni arlalinni inuit tusindilippassuit aamma sassartaarsimapput nittarsaallutik qanoq isumaqarnerlutik, tamakkua qanoq ilissinnut isumaqarpat? Tassa qangali Orlalu, Orla Joelsenilu eqqartueqatigiittarpugut qaqugu takutitsissaagut. Suna tamaat aamma nipilersoqataagami sila allallu, politikerit sumiippat kikkut oqaaseqartissinnaavagut, kikkut peqataatissinnaavagut. Tamakku tamaviisa aamma eqqarsaatigeqqaarsimagatsigit. Kisianni ullumimut kaaginnarlugu ulapipallappugut ippassaq politiinut allagaqaateqarlutalu pipallappugut. Naggataatigut una tassa ingerlaarfigerusukkussiuk kommunip allaffiata qaatigooriartorlugu uterlusilu taava maani nunarput utoqqarsuanngoruit erinarsoqatigiissutigineqassaaq, taava tassa naammassissava? Tassa uagutsinninngaanniit aaqqissuisuninngaanniit allanik pilersaaruteqanngilagut. Ingerlanissaq, erinarsoqatigiinnissaq assillu ukua aamma siammarterneqarumaarput. Christina Johnsen, qujanaq, qimappaat, arpattariaqassaat. Qujanaq, takuss. Tassa allanik aperisaqarsinnaaneraluarpugut, kisianni tassa tamarmik ingerlagamik Christina Johnsen kisiat iluatsipparput. Kisianni Sisimiuni tassa takuneqarsinnaasutut aamma inuit 100 arlaqartut qasserpiaanerput maanga Taseraliup eqqaanut takkunnikuupput. Aammalu maannakkut ingerlaaqataallutik. Una allakkerisarfiup tungaanut, eqqartuussiviup tungaanut aqqusineq aqqutigeqqaassavaat. Aap, massakkullu taava Nuummut nuussaagut, uterpugut. Ja, aap, ila Frederik, Sisimiuni aamma soqutiginnittoqarluarpoq, taamatut oqarsinnaavugut. Aap, tassa taamaappoq. Siorna taamatut akerliussutsimik takutitsisoqarmat Sisimiuni aqqusineq tassa inuppassuarnut aamma aqqusaarneqarpoq akerliussutsimik takutitsisut. Massakkut assinik takusatsinni ersippallaannginnami ajoraluartumik qanorpiaq amerlatiginersut. Aap. Tassa aajukua takusinnaavugut Sisimiuni. Aap, Nuummi, aap, Nuummiuna ukua ingerlaartut inuppassuarujussuupput. Aamma nunatta avataani pisoqarpoq pikki. Imaattoq, ja, taakku takusaqarfigilaassavagut, qanoq takusaqassaagut. Tassa tullinnguuttut assit takusassagut Københavnimi apersuinermeersut tullinnguuttussaassavagut. Tassa Danmarkimi aamma pisut tassa uagut nunatsinni nalunaaquttap ataatsimut toqqaannarnerput aallartippoq, kisianni aamma Danmarkip nalunaaqutaa naapertorlugu ulloqeqqanut tassa uagut nalunaaqutaq malillugu qulingiluanngortoq Rådhuspladsip eqqaani Immaqa akerliussutsimik takutitsisorpassuupput. Tassanngaanniit immiussaqartoqarpoq aamma. Setsi, sooruna akerliussutsimik takutitseqataavit? Takutinniarlugu akerliullunga Trumpi nunara pisiariniarlunga. Taamarsua tapersersorteqarnera qanoq igaajuk? Ingasassuarpoq. Inuilluunniit takusinnaanngilagut siumut, utimut, naanera killia takusinnaanngilarput. Inoqangaarmat. Kalaallinilluunniit takorpianngilanga suli. Ila allamiorparpassuit peqataapput. Suu. Taannartaa attortinnarsuarpoq. Nalunagulu aamma nunarsuaq sinnera tamaat, tassami sumiiffiit arlallit aamma akerliussutsimik takutitseqataasut. Iluna Sørensen, soormitaava illit ullumikkut akerliussutsimik takutitseqataavit? Kalaaliunerupput nammineq aalajangersinnaanerupput takutinniarlugu. Takorloorsimaviuk taama amerlatigisut peqataaniarneq? Naa, amerlaqaagut, nuann. Kære alle sammen, jeg er rørt til tårer over den her opbakning. Det har været en hård kamp, men vi kæmper videre. Og jeg er så glad. Jeg bad Sisse om at blive heroppe, fordi vi har brug for gode venner i den her tid. Ja, tassa taamaasilluta ullaaq manna aamma inuppassuit najuupput. Tassunga atatillugu tassa suleqaterput Parnannguaq pilersaarutigaarput attavigissallugu. Parnannguaq Danmarkimiittoq Messengerfiginissaanut attaveqarnissaq sulissutigivarput. Kisianni uku Frieri assit takusagut naapertorlugit aamma inuit tiguartissimaarlutik, taavalu kalaaliinnaanngikkaluarlutik kisianni aamma qallunaat, inuiaallu allat soqutiginnittut, ilaa soorlu taamatut pisoqartoq. Tassa pisoqartitsisorujussuusoq una maluginiagassaavoq soorlu innuttaasut toqqaannarlutik, malinnaallutik, peqataallutik, ornigullutik peqataanermikkut. Kisianni aamma kulturikkut suliaqartunut akornanni aalassatsisorujussuuvoq erinniaq. Ukua Nuummi aallartilermata tusaavarput erinarsuusiaq, tassa erinaq suliarineqarsimasoq Steffen Lyngep Glenn Møllerillu taavalu aamma Sigurd Fleischerip suleqatigiissutigalugu suleqatigisaat atorneqarpoq, taannalu tassami nillersutigineqaqattaarujussuarpoq qularnanngitsumik tassani najuulluni imaat malunnarsimassornaqitsinneq, takorloornarsinnaavoq. Saniatigut aamma kalaallisuujunngikkaluartoq erinnat aamma saqqummillattaarput imaat, nunarsuaq tamakkerlugu immaqa taama oqaatigilluinnarani aalassassimaartitsisorujussuuvoq nunatta taamatut ukkatarineqarnera. Ja. Tassa Parnannguaq Kleist Danmarkimi ullaap tungaani Københavnimi malinnaanikuummat attaviginiartussaassuarput, oqaluttuarilaassavaa qanoq pisoqarsimanersoq, assigiit taakkua takutsiareeratsigit. Attavininnissaa piareerniariarpat tassa iluatsitsissuugut. Pilersaarutit malillugit aamma sinerissamut allamut attaveqartartussaavugut. Soorlu Parnannguaq nuisoq. Aap, mobiilini immaqa sannerseqqaalaassavaa. Taa. Atuarsiniarsariga, atuarsuara, aappi, aappi. Ja, iluatsilluarpoq. Haluu Parnannguaq. Haluu. Haluu, haluu. Malinnaanerit oqaluttuarilaassagukku qanoq misinnarpa? Tassa ulloqeqqap qaangilaarpara, Rådhuspladsimi apuukkatta, metronik ilaalluta tummeqqanut majuarluta tassa appakaakkat pikkunarsuarsuarsuarpoq, inuit taama amerlatigisut takkussimasut assut tuppallernarluni. Nunani allamiorpassuit, qallunaarparparparpassuit, taava soorunami aamma kalaaleqarpoq, kisianni inuit amerlangaaramik imaat qanoruna. Ersinngingajappuullugit kisianni Rådhusplads tamaat qiviaraanni ilaa kalaallit erfalasorparparparpassuit isigalugit. Qanoruna. Eqqissiallannartorujussuuvoq paasillugu qanoq amerlatigisunut tapersersorneqarluni. Qanormi sinnarpa inuppassuit taakku akornanniilluni soorlu anersaaq tassaniittoq immaqa taama oqaatigisinnaaneq tassami imaattoq stemningi taama oqaatigilluinnarlugu qanormi sinnarpa najuuffigalugu? Pikkunartorujussuuvoq ilaanniluunniit oqaasertaleruminaangajappulluunniit, tassami. Taava ingerlaaqatigiinneq Strøgikkut ammut aallarmat tassa tuaviinnaavissuaq saava nukapallakkamik takorusullugit. Malinnaaffigalugillu. Taava ingerlalaareerlunga ilaquttakka utaqqimaarlugit, inuusarsuassat isiginnaarlugit ilassiortut ilisarsisut takummaasut. Tassami kalaaliusuut ilaa uagut inuit qungujulasuugatta ingerlaannaq malunnartarluni ilaa qanoq nuannaaqatsiginersut, isisiorlutik imaat ilaa akuerineqartut misigineq taanna ersersittarlugu. Assorsuaq malinnaaffigalugu nuannerpoq. Taassuma kingornatigut soorlu nutaarsiassaqartitsivinik sammineqarneq eqqarsaatigalugu pisup kingornatigut, pisut kinguneri qanoq qanoq ersaritsinneqartigipput manna tikillugu? Takusinnaavara soorlu Danmarkimi ingammik ilaa nutaarsiassaqartitsiviit pingaarnerit taakku PR TV-tigullu saqqummiuppaat qanoq inuit amerlatigisut malinnaasimanersassanik. Paasiniarsarigaluarpara ersarinnerusumik qanoq amerlatigisut inuit peqataasimanersut Københavnimi. Rådhuspladsimiinnitsinni paasitinneqarpunga 20.000 missaanniissimasugut. Kisianni taava Amerikamiut aallartitaqarfiat silataanni pigatta 15.700 taavaat. Kisiannili Facebookimi allat 10.000, ila kisianni tusindilippassuit peqataagami taamaammat soorlu Københavnimi angallannermi sunniuteqangaatsiarluta ingerlaaqatigiippugut. Taava tusagassiortorpassuit malinnaapput assiliisut, tassami ingerlaaqatigiinnitsinni malinnaapput. Ukumi illoqarfiit allat, illoqarfiit anginerit Danmarkimiittut allat aamma aaqqissuussiffiupput. Taakkunani pisut qanoq arlaatigut tappavaniulluni maluginiagassaapput? Ikinngutitut ilaat Aalborgimi tassami akerliussutsimik takutitsisumik peqataajartorluta peqataajartortut nalunngilara. Kisianni imatut periarfissaqarpallaarsimanngilanga misissuinerussallunga. Kisianni nalunngilara soqutiginnittorpassuusimasut aamma. Kisianni soorunami København inuttunerpaajuugami tassani tassa taamaalilluta uagut tusindilippassuulluta peqataavugut. Maannakkut taamatut aaqqissuussinerup qaangiussimalernerani qanormi sinnarpa imaattoq tuallarujussuarneq qanoq misigisimavit qaangiutereersoq? Qassusorujussuuvugut. Kisianni tassami eqqissiallannarnermik. Immaqa aamma pissangasimallunga taava takorlooruminaatsissimagakku taamarsuaq peqataasoqarsimassasoq. Taamaakkami qanoruna. Qiuliivilluta, tassami qiianarami, qiuliivilluta ingerlagatta suli naammassilluanngitsut. Immaqa qatsumut timerit tamarmik nillertuinnanngorlugit qiiarsuarlugu. Tassami eqqissiallannerup pianik imaattoq tukkunarpunga uanga. Nalunarunanngilaq amerlasoorujussuit taamaassimassasut. Ja. Ja. Tassa Parnannguaq Kleist Danmarkimiit malinnaalluarsimasoq qujanarujussuaq taamatut anngussisinnaammat. Qujanarlu. Qujan. Ja, qujan ilissilu. Pikki, taavami. Ja, tassa una killiffipput eqqarsaatigalugu. Nuummi pisut ikaarsaarfigeqqissavagut. Ja. Massakkut Nuummi pisut malinnaaffigineqarput, ingerlaarneq malinnaaffigalugu ingerlasoqarpoq. Tassani taava malinnaasoq aamma suleqaterput Aviaja Hilimi ingerlaartuni ingerlaaqataavoq. Soorluuna tassa takanunga ammut apuukkiartuaarusaartut, ja. Rundkørsel aajuna ingerlaarfigivaat ammut kujallerpaat tungaanut ingerlaartussaallutik. Tassa taanna siorna orneqqissaassaaq umiarsualiviup tungaanut ingerlaarnerat uani takuneqarsinnaavoq. Ajoraluartumik qulaat tungaaniit assilisamik takussutassaqanngikkallarpugut uani aallakaatitsinitsinni, kisianni takusinnaasagami naapertorlugit ingerlaarnermi peqataasut inuppassuarujorujussuupput. Manna sila. Siallernani. Aperipallalaarsinnaavak? Qanoq ateqarpit? Nuuk. Peqataanerit ilinnut qanoq ippa? Ajunngilaq. Neriuppunga pissarsilluassalluta tamatta sineriallu Danmarkilu tamaasa nunaqqatigullu sumiikkaluarnersulluunniit tamaasa. Illit suut misigissutsit aqqusaarpit maannakkut? Misigissutsit aqqusaarpakka utoqqarnut aamma pulaartarama. Tuppallersaallungalu. Taava massakkut nuannaarlunga ilaavunga. Qujanaq. Illillu. Avit tusaavaat. Avit tusaavaat. Hej, Karo. Aperipallalaarsinnaavatsigit. Peqataanissanni illit aamma aalajangersimavutit. Ilaa. Tunngaveqarsimassuutit. Tassami soorunami nalunaarutigisariaqaratsigu eqqissiivilluta nunarput uagut pigigipput ilaa. Paasigakku aamma nunani allani, Qallunaat Nunaanni nakkueqatittalu akornanni aamma akerliussutsimik takutitsisoqartoq, taanna isumaqarpunga annertoorujussuusoq peqataaffigisariaqaripput. Ja. Qanoq malinnaallutit ippa, tassami nunarsuarmioqatitta aamma tapersersuimmata? Ja, tassa tussunngunarpoq soorunami ila misigisimanikuugatta nunatsinniilluta eqqissisimasorujussuulluta taava taamatut tatineqariasaarluni kina taama isumaliorpa. Takorluunngisaannarnikuuara taamaattoqassasoq. Ai. Taamaakkami. Ja, peqataasariaqarpugut. Nalunaarutigisariaqarparput naamik. Eqqissisimasumik inuuvugut, nunarsuarmi eqqissisimaneq aamma taamaalilluta nalunaarpugut. Ja. Qanormi maannakkut neriuuteqarpit taamatut akerliussutsimik takutitsinermut kingunerisinnaasaannik? Taanna aallartisarneqarnikuusoq oqaloqatigiinneq. Ila taanna pingaaruteqarpoq. Oqaloqatigiinneq, oqaloqatigiinneruna uagut taanna sakkorisaripput inuit. Oqaqaratta taanna atussavarput, isumaqatigiinniarsaraluta, paaseqatigiinniarsaraluta. Taanna aamma politikerit aallartinnikuuaat uagut aamma inuinnartut tassa nangitassarput. Eqqissiivilluta oqaloqatigiilluta nunarsuarmioqatigut kammalaatigut nalunaarfigalugit uagut imatut inuusaaseqarpugut, inuusaaserput attatiinnarusupparput. Ja. Ja, illillu. Navianngilaq Kielimi ingerlaartunik malinnaalluni aamma ingerlaaqataasoq aatsaannguaq oqaloqateqartoq takuarput. Attaveqarfiginiarsarilaassavarput, Avit, tusaavisigut? Ja. Taamatut, tusaavassi. Aap. Tassa ingerlaartut illit ingerlaaqatigalugit peqataavutit aammalu aallartilernerani nilliasaqattaarnerat, erinarsuutinillu erinarsornerat peqataaffigalugu oqaasinngortilaassagukku, qanoq oqaatigisinnaaviuk, qanormi sinnarpa najugaffigalugu inuppassuit akornanniilluni taamatut aallartilernerani massakkullu ingerlaarnerani? Inuit attortissimasut, misigissuseqarnerallu aamma, qanoruna. Akuuffigalugu aamma attortinnanngitsuunngilaq. Erfalaserput sumi tamaani takissaaseq aatsaannguarlu immaqa aamma Karo Thomsenip oqalunnerani attortinnera uannut aamma attuivoq. Soorunami sunnertinnanngitsuunngilaq. Inuit peqataasut amerlassusaat oqaaseqarfigilaassavakka tassami imaattoq, qanoq siaruaqqatigiippat apuukkiartulerpusi, amerlassusaat oqaatigilaassavakka qanoq immaqa missingeriarsinnaaviuk taamaaliorsinnaasagut? Assikkiaq immaqa. Maannakkut immaqa qeqqat amerlangaarmata anginerigaluarima. Ila immaqa Nuummiorpassuit peqataangaarmata qassit tusindivugut. Assikkiaq. Aakkakku aamma inuppassuit Amerikkarmiut sinniisoqarfiat apuutereeramik. Tunutsinnilu aamma inuppassuaqarluni. Aap. Tassa. Nalileruminaatsilaarpara. Aap. Aviik Hilmi, qujanarujussuaq, tassuuna taanna imatulaarit, massakkut allamik ikaarsaalaassaagut. Ja, tassa neriorsuereernikuugatta aamma sinerissamut attaveqalaartassalluta. Nalunngilara Qaqortumi anorlermat aaqqissuussineq katersortarfimmut nuunneqarsimasoq. Tassa attavigisussaassavarput Pitsi Høegh Qaqortumiittoq. Tassa. Aana. Pitsi Høegh tassa massakkut Qaqortup katersortarfiani pisunit. Pitsi, tusaasinnaavinga? Ilaanna, tusaasinnaavakka. Tassa ippassaq oqaatigereernikumisaarpat attavigineqaravit Kujataani anorlermat katersortarfimmi nuuttariaqarsimallusi. Qanoq amerlatigivisi? Qanoq amerlatigivugut? Immaqa inuit 300-nissaq. Ja. Tassa inuit immaqa 300, 500 tungaanut maani peqataaqarput. Tassa kissaaterput minnerpaamik 400-nissaanut takkutissasi. Taava katersortarfik ineqartorujorujussuugami ilai silataaneeqakkami inuit taqqama aamma erfalaserparujorujorujorujussuaqarpoq Qaqortoq. Aalaalup erfalasunik. Nuannertorujorujussuuvoq. Borgmesterip oqalugiarpoq taava aamma inuit piginnaatitaaffianni ataatsimiititaliami ilaasortaq Kelly Berthelsen aamma oqalugiarpoq. Oqalugiaatai aamma tamarmik attortinnaqaaq. Taava maannakkut borgmestererput aamma ilanngutilaarusukkatsigit imaat sutitsilaalerpoq. Maani peqataasunut takulaarniarsiuk sutitsilernersoq. Qaqortormiit USA-mut oqariartuutissaqarpugut. Tassa Kalaallit Nunaat USA-miit pigilerneqarnavianngilaq. Kalaallit Nunaat USA-miit pigilerneqarnavianngilaq. Kalaallit Nunaat USA-miit aqunneqalerusunngilaq. Kalaallit Nunaat USA-miit aqunneqalerusunngilaq. Kalaallit Nunaat USA-mut ilaalerusunngilaq. Kalaallit Nunaat USA-mut ilaalerusunngilaq. Kalaallit Nunaat kalaallit pigaat. Kalaallit Nunaat kalaallit pigaat. Kalaallit Nunaat kalaallit pigaat. Kalaallit Nunaat kalaallit pigaat. Kalaallit Nunaat. Ja. Pitsi, tusaasinnaavinga? Ja. Aap. Pitsi. Tassa Qaqortormiunut qujanarujussuaq taamatut ingerlaaqatigiinnerminnit imaluunniit katerinnerminnit taamatut oqariartuuteqartut. Pitsi Høegh, qujanaq peqataasinnaagassi. Ja, ilissilu qujanarujussuarmik malinnaaffigigatsigut. Tassa taamaalilluta Qaqortumiit aamma taamatut takusaqalaaratta aamma allamut nuussaagut aamma taamatut takusaqaqqilaassaagut Pikki tamatumuuna Ilulissanut ilaa. Tassa aap. Ilulissanukarumaarpugut kingorna massakkut Nuummi ingerlaaqatigiit soorlu apuukkiartulinnguatsiartut. Apuutereerpunngooq. Taakku takusaqarfigilaartigu. Ja. Atoripallassinnaasavakka. Toqqaannalerit atoripallassinnaasavakka. Qanormaa? Tassa manna pillugu. Maaniinneri pillugu. Ajunngilaq. Nuanneq. Tapersersoqatigiittut ikioqatigiittugut. Nippappalileqaammi. Qanoq misigivit? Nuannaaqaanga. Kalaallit uagut kiisami pingaartinneqaleratta. Qanoq angisaqarnissaq neriuuteqarfigaajuk? Tassa ataqqineqarnissaq taanna kissaatiginarpoq. Ataatsimoornissarpullu. Amerikamiut præsidentianut arlaannik angussaqassagut suna angukkusussaviuk? Paasilaartigut. Qujan. Illit. Aamma aajuna aperipallalaarsinnaavakka. Okay. Piumannginnami. Aperipallalaarsinnaavakka. Okay. Må jeg spørge spørgsmål til dig? Hvorfor har du været her? Det er for at støtte op om Grønland og vise solidaritet. Hvad håber du på ved at deltage her? Jeg ved ikke, om jeg håber på så meget andet, end at sådan verden kan stå sammen, og Grønland kan stå sammen, og det gør vi jo. Så det er for at vise, at vi står sammen. Hvordan er det så at være med her? Jeg synes, at det er meget rørende at se, hvor mange der er kommet og går med rundt. Det giver da en god følelse indeni. Ja. Illit. Ilissi oqaaseqartarsinnaavassi. Halløj. Soorlu ilisarnalaartoq. Peqataavusi aamma ilissi. Qanoq ippit? Ajunngilanga, peqataasut aamma amerlatigisut nuanneqaat. Ataatsimoorneq taanna malunnarpoq. Isuma ataasiusoq. Toqqissisimanaqaaq taamatut. Suunnertisimavit? Ja. Suut misigissutsit aqqusaarpit? Immaqa tamaasa. Sakkortuumik. Donald Trump angussiffigisinnaagukku qanoq oqarfigissagaluarpiuk? Nipangiutiinnassagaatigut. Uagut nammineertuaannarsimavugut maani taanna ingerlaannassaaq. Ja. Taamaalilluta Nuummi pisut taamatut takusaqarfigigatsigit allamut nuulaassaagut, siornatigut oqaatigereerikkatsigu Ilulissanut nuuttussaavugut aamma. Tassami massakkut taanna pisinnaanngorpoq Ilulissani attaveqarnissarput tullinnguukkatsigu. Ja, tassanilu Ansu Lauritsen Ilulissaneersoq oqaloqatigisussaavarput aaqqissueqataasoq. Tassa, tassuuna. Hallo? Aana? Hallo? Aap. Aap. Aap, hallo? Imaattoq, Ansu, ajornanngippat assiliivippi imaattua, sannersilaarsinnaaviuk skærmia? Aappi, ilaana. Utsimukarpugut, inuppassuit 500 sinnillit Ilulissani peqataapput, Sermermiunut ingerlanikuuvugut, assiliisoqarpugut, massakkut utertillooqarfimmi ingerlavugut, takusinnaavasi inuppassuit peqataasut. Nilliavugut allagartarsualisaarlutalu, assinik aamma nassiussinnaavugut imaat piareeriaruma. Takusinnaavasi uterusaartut inuit amerlasoorpassuit peqataanikuupput, meeqqaniit utoqqarnut tamarmik peqataapput. Aaqqissuunnikuuara imaat ulorianartunngitsumik kikkut tamarmik peqataasinnaasunngorlugit. Assiliiviit imaat sannertilaarsinnaassaviuk una uertillugu? Aappi. Aap, taama. Iluaalla. Aajukua imaat inupparujorujorujussuup utikaapput, 500 sinnerlugu peqataanikuupput, qujanartumik taamani missiliorpara. Siullermik eqqarsaatigigaluarakku ajunngilaq, inuilluunniit TV-aannaat takkussinnaagaluarpata aamma ajunngilaq. Kisianni takusinnaavakka tapersersorterpassuaqarluta 500 missaaniipput inuit takkuttut. Erfalasulersornerit allagartarsuarnillu nassartut tamakku eqqarsaatigissagiga, qanoq piareersarneq annertutigisumik maluginiarpiuk qanoq? Kisimiippunga aallaqqaammut taanna oqaatigissavara. Taava suleqatinnguara ullaaq majuartinnikuuara paninngualu uagut nammineq allalluta. Taava Facebookimi deleqattaarpaat inuppassuit. Taava taamaasilluni inuit nammineerlutik kajumissutsiminnik aamma peqataallutik allagartarsualisaarput. Erinarsuutit marluk atorpara. Nunarput toqqarsuanngoravit. Taavalu eqqissisinngaat aamma atorparput. Ja, tassa Ilulissaninngaanniit taamatut Ansu Lauritsen imaat tusagassiisinnaagavit qujanarujussuaq. Ilissilu imaat assit filmiliukkallu perusukkussi nalunaaginnassuusi, assiliisoqarpoq aamma immikkut filmiliortoqarlunilu. Qujanarujussuarlu. Ja, tassa maannamut ilaa taakku uku sinerissaminngaanneersut eqqarsaatigalugu soqutiginnittoqartorujussuuvoq ilaa. Aap, tassa sinerissami pisut takusaqarfigilaaratsigit Nuummi pisut uterfigeqqilaassavagut, suleqaterput Avia Kielimi massakkut apersuiliarniarpoq. Ja, aap. Ja, aaqqissuisoq. Avia, ja. Qanoq ippit? Nalileruminaapporluunniit pisoqarnermik, oqaasileruminaappoq. Nuannaaqaanga. Inuppassuupput imaat oqariartuutigerusutarsi tassa politikerinit kisianni innuttaasut maannakkut angunissaat ilimagivit? Tassa neriuutigingaarparput aamma nunani tamalaani tusagassiortut maaniipput, neriuppugut oqariartuuterput nunarsuarmi siaruaanneqassasoq apuussasoq apuuffissaminut tamanna. Imaat. Suut misigissutsit illit aqqusaarpigit maannakkut? Tassa ima tupinnarpoq. Upperiuminaappoq inuit taama amerlatigisut tapersiillutik takkunneri. Qujamasunneq annertoorujussuuvoq. Tussunngunarporluunniit. Ja. Qujanarujussuarlu. Qujanaq, takukkassi. Aamma aajuna malinnaasut ilaa ilisarnartut Jaakku. Illit qanoq ippit? Pikkusoqaanga, attortissimavugut taama inuit amerlatigisut peqataammata. Tupinnaqaaq, tupinnartorujorujorujussuuvoq. Assut attortissimavunga. Ingerlaartitit qanoq, tassami tungaanut inuit naapitatit, suut misigivigit tassani? Amerlanerit taakku tupigivakka. Amerlasoorujorujussuugami taannartaa tupaallaatigivara attortissimassutigalugulu tamarmillu qiimallutik ilaa tapersersuillutik nunarput pillugu. Tupinnanngitsumik, tupinnanngilaq taama imaassaqaratta massakkut nunarput illersorusullugu tusaaneqarnissarput neriuutigalugu. Malinnaalluaannaarit, qujanarujussuaq. Ilissilu. Oqalugiarnerit aallartippalupput, tungaanut pisorujoorpugut, inoqarnermi apuunniarsarigaluassuugut. Nunarput pilerigineqarpoq, kisianni uaguuvoq aalajangiisussat, taanna ataqqineqartariaqarpoq. Qujanarujorujorujussuaq takkuttunut. Nunatsinnut asanninnersoq takutipparsi, immitsinnut asanninnersoq takutipparput, ataatsimoorfigissuarput taanna. Ataatsimoorsuugut, immitsinnut paarissuugut, nunarput paarissuarput, taava tamavitta ataatsimoorfigitigu. Qujanaq. Aap, tassa Nuummi pisut taamatut naammassiartualernerat takusaqarfigereeratsigu ingerlaqqissaagut. Danmarkimi pisut aamma takusaqarfigeqqilaassavagut, TV 2-miit ilanngutassiarineqartut tigulaariffigalugit takusaqarfigilaassagatsigu. Hver eneste dag, der er vildt mange, der spørger mig ind til, hvordan jeg har det med USA og alt muligt. Så det er hårdt for mig. Ja. Ja, og hvad synes du om det, der bliver sagt? Hårdt. Meget hårdt. Ja. Så vi har masser af familier i Grønland. Og Grønland er vores land. Vi håber på, at vi bliver hørt og lyttet til rundt omkring. Du er jo selv opvokset på Grønland, født på Grønland. Hvordan har det påvirket dig her, det der er sket den seneste tid? Det har været en presset og meget svær situation. Jeg blev bange og nervøs, og nogle gange er det svært at være i sin krop, fordi presset er så stort. Aap, tassa TV 2-miit ilanngutassiaq taamatut takusaqarfigilaarparput, tassani apersorneqartut oqaatigivaat ilungersunarsinnaasartoq ilaatigut nanertissimaneq nillarsinnaasartoq oqaaserisat taamatut naatsumik oqaatigilaarsinnaavagut. Tassanngaanniit Sisimiuni ikaarsaaqqilaassagut. Aap, tassa takusinnaavusi assit Sisimiuni pisut massakkut Taseraliup eqqanut apuuteqqissimapput. Tassa tassanngaanniit ingerlaarneq aallartinneqarnikuuvoq illoqarfik kaajallariarlugu uunga imaattoq eqqartuussiviup tungaanut ingerlariarlutik tassanngaanniit aqqusinersuaq aqqutigalugu sissap tungaanut aallaqqaariarlutik kommuneqarfik sineqqullugu taamatut ingerlaarnerat siorna ingerlaarneq assigisimassapput taamatut ingerlasimavoq massakkut. Immaqa amigarput mobiilissi. Massakkut Ole tusaqarfigilaassavarput. Immaqa sanilersippappiaraateqarpoq. Kisianni aamma Sisimiut allagarsiivianunngooq aamma ikkussisoqarpoq. Tassa massakkut Sisimiunut uteqqinnitsinni Taseraliup eqqaanut peqqippugut. Ingerlaaqatigiit illoqarfiup aqqusinngilai ingerlaarfigereerlugit maannakkut tassa katersuuteqqinnerminni aallartikkamik oqaatigereerigaattut inuiattut erinarsuuterput nunarput utoqqarsuanngoravit maani erinarsoqatigiillutik tassa appissavaat, erinarsussavaat. Aajukualu tassa tamakkernersut apeqqutigivaat. Aatsaannguaq sikumi aamma ikani uninngaqqaalaarput. Inuiattut erinarsuuterput atoreerutsigu periarfissaqarpoq oqaaseqarusuttoq oqaaseqarnissaannut. Nukkamma aappaa appittuussaaq. Maannakkullu erinarsoqatigiilerput. Nunarput utoqqarsuanngoravit, niarput ulissimavoq. Nunarput utoqqarsuanngoravit, Sisimiormiut maani Taseraliup silataani erinarsoqatigiillutik tassa naaqqammerpaat. Oqaaseqarusuttoqarunilu tassa piumaffigineqarput. Aap, Nuummut maannakkut uteqqikkallassaagut. Ja, Sisimiormiunut qujariarluta massakkut aamma Nuummi tassa akerliussutsimik takutitsineq isumaminnik tarsaassisut taakku uterfigeqqilaassavagut. Naalakkersuisut siulittaasuat malerujoorpara. Naammassippanngooq, Jens Frederik, Naalakkersuisut siulittaasuat apersulaarsinnaavarput. Taaguutaannaanngillat. Oqaatsit taakkua nunatta tamalaaniit akuerisatut inatsisaarput. Nunatsinnut tunngasut pisoqaqimmat Inatsisartut arlallit angalammata. Sapinngisaat atorlugu Naleqqamiit qinikkatut oqaaseqalaassaanga. Siulleq naatsunnguaq ersarittoq Amerikamiuunianngilagut. Ersarit partiit akimoorlugit avissaartuuffiunngilaq. Maani nunami Kalaallit Nunaanni. Uteqqissavara Kalaallit Nunaanni. Inatsimmik tunngaveqarpugut, namminersorpugut. Partiitta pilersitsisua Hans Enoksenip eqqaaneqarnera ataqqinartuuli. Siuttuutilluni inatsisitigut kinaassuseqarnissarput sukataarusseqataammat angunikuuarput tamattaalluta. Inatsisitigut inuiaassuseqarnerput nunat tamalaaniit akuerisamik FN-i aamma EU naqissuseqqikkaat tassaasoq. Kalaallit Nunaat allat nunassarinngilaat. Inuiaat kalaallit allatut inuiaassuseqanngitsut. Qanorluunniit avataaniit avatangiisitsinniit avissaartuussitsiniaraluit inuiaqatikka. Qanoq ataatsimoortigisut takusiuk. Kalaallit nunagissavaat. Oqartussaavigissavaat. Siulitta nunaat tassaasoq inuiaat kalaallit nunaat naassaanngitsumik. Kalaallit Nunaat! Kalaallit Nunaat! Kalaallit Nunaat! Kalaallit Nunaat! Ajornarpasippoq maannakkut. Kalaallit Nunaat! Naalakkersuisut siulittaasuat oqaaseqartinniaraluaratsigit kisianni oqalugiartut naammassinnginnami suli. Akunnakkami. Aap, tassa Nuummi pisoqarfiusoq taamatut malinnaaffigillugu naggasiutigiartualissavarput Pikki Aal-Christensenip tamaanga nianiartualissavarput. Ja, aamma peqataasunut Messengerikkut ilanngutassianillu nassitsisimasunut qujanarujussuaq. Qujanaq isiginnaarassi. Atagu. Atagu imaat iluatsitsisinnaanngoratta imaalissaagut, Naalakkersuisut siulittaasuat Jens Frederik Nielsen aamma oqaaseqartissinnaaleratsigu taanna aamma ilannguteqqaarallassavarput. Hvis vi kan komme lidt væk. Ila, ilaasariaqarpoq. Takanna. Jens Frederik, tassa tikipiloorputit maanilu aamma akerliussutsimik takutitsini peqataallutit. Qanoruna pingaaruteqartisi ilinnut peqataanissaq? Isumaqarpunga uani pingaaruteqartorujorujussuuvoq takutitsisumik inuiaqatigiit qanoq isumaqarnersut. Imatut amerlatigisut katersuussinnaanera oqariartorneruvoq sakkortoorujorujorujussuaq aamma ataatsimoornermi annertuumik takutitsivoq soorunami uani pingaaruteqarpoq aamma peqataaffigissallugu. Peqataanerimi qanoq igaajuk? Attortinnarpoq, tuppallernarpoq, oqariartuut ersarippoq aamma inuiaqatigiit misigissusaat sumiinnersoq taanna maani najuulluni assorujuk malunnarpoq. Qanoq neriuuteqarpa maanna tassami pisorpassuit malinnaavigaavut aamma? Neriuppunga oqariartuutigineqartoq pimoorunneqassasoq. Nunarput tatiniarneqarsimanera, sulilu sakkortuumik tatiniarneqarnera, akuersaarneqanngitsoq. Innuttaasut misigissusaat, taanna arlaatigut qamuuna attuilaarsinnaassasoq. Taavalu ataqqinninni aallaavigalugu nunat akunnerminni suleqatigiissinnaanera taanna oqariartuutigineqassasoq. Ilissilu. Minister Nielsen. Minister Nielsen. Tassa taamaalilluta Naalakkersuisut siulittaasuat Jens Frederik Nielsen aamma ilanngukkatsigu taamaalilluni aallakaatitaq manna naajartuarniarsarilissavarput Pikki aallartinnitsinniit tassa, tassami sammisagut assigiinngillat maani Nuummi pisut aallarniutigivagut taava massakkut inuiattut erinarsuut tusariarlutigu naalakkersuisut siulittaasuat aamma oqaaseqalaartoq aamma tusarparput taamaallalu ilanngutassiarisinnaasut immaqa tassunga killikkiartualissavagut aammalu aallakaatitaq naajartualissallutigu. Tassa sinerissaminngaanniit peqataasut, Danmarkiminngaanniit peqataasut, assinillu atukkiisut, TV2-kkut, Danmarkimiittullu. Taakkua qutsavigaagut taamatut aallakaatitsinitsinni peqataasinnaammata. Qujanaq isiginnaarassi.